Perjalanan menuju Fatmawati. Ini dia nih yang disebut kembang kelapa, simbol untuk orang Betawi, karena pohon kelapa itu bermanfaat, mulai dari akar, semuanya pohon kelapa itu bermanfaat. Ini perjalanan kita menuju Fatmawati. Halo semuanya, kita udah sampai nih di sekolah SMK 28 Fatmawati. Iya. Ini ada apa nih pagi-pagi kerayaan-kerayaan ke depan lewat kampungan gua. Ayo dengan kayu cendana pakai negara tangan lu besi. Ya, ini rombongan dari mau kemana kampungan gua lu kudu permisi. Abang pagi-pagi galak banget. Lu gimana tuh mau galak? Pagi-pagi mau dikasih kopi. Bang, sebelumnya maafin saya sama Bang Kika sama tentunya bisa rombongan kalau sekiranya kedatangannya kurang enakin di hati abang semuanya. Sebelum aja ngalahin kaki bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, umpamanya ungkapan orang tua kita anggap keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Ini hari saya datang sama Bang Kiki beserta rombongan datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Apa lo bilang? Mohon diterima dengan senang hati. Lu pagi-pagi gerayak-geroyok datang kemari mau diterima dengan senang hati. Bener. Kalau emang jalannya berkayu papan, Ya, jangan lu taruh, jangan lu bawa lari. ya. Kagak, kalau emang Bang Kiko ada tujuan, gue pengen tahu urusannya apaan datang kemari. Jadi abang belum tahu lantaran Bang Kiki yang rombongan datang kemari. Belum tahu apa dia mau benerin ini sekolahan. Bang Kiki ini kita kemarin dibilangin apa belum sih? Dibilangin katanya. Gue baru kali ini nih pengantin lemes banget. Lo harusnya lo banget sih. Lu nggak tahu siapa gua? Lu siapa emang? Lu nggak kenal sama gua? Lu kagak kenal? Gua aja nggak kenal diri gua siapa. Waduh. Bang, ada siang, ada malam, tentunya pasti ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran tuh kawan yang ada di dalam, kagak bakalan Bang Kiki yang rombongan datang kemari. Lantaran siapa? Lantaran kawan yang ada di dalam. Bang Kiko, nyak gua bener. Lu mau nampar mulu lu. Bang Kiki ini punya anak siapa? Tuh, gua sogo. Bang, punya anak Bapak Wasio. Kirain sogo kali. Sogo tuh nama mall bego banget. Oh, jadi lantaran kemarin mau dateng anak juragan gua. Bener. Oh Yeti, Bener. yang cakep, Ya. yang demplon, yang belum-belum. Cakep dah. Kagak salah lu beli lemari, tapi saya kagak di daun kuncinya. Ya. Kagak salah nih Bang Kikun datang kemari tapi saya Poyeti jadi yang punya. No. Oh Yeti ada yang punya. Gak ada yang punya lu, kawin sama janda sebelah sono. Bang Kiki ini urusannya gimana? Oh Yeti ada punya, ini salah alamat kan ini? Bener katanya. Bener. Bener. Bang cerucuk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Kiki yang ngajiin. Biar kata itu perawan Poyeti lo yang punya. Kalau Bang Kiki demen siapa yang bisa ngalangin? Waduh, jadi tetap galak datang kemari. Galak gua dibayar. Ini belum dibayar. Lalu dengan ikan betutu masih ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Ya. Ini palang pintu gak ngizinin lu masuk sebelum penuhi persyaratannya. Waduh, jadi mau dapetin perawan Poyeti ada syaratnya Bang. Ada syaratnya, lu takut pulang. Syaratnya palang pintu. Ya iya, masuk palang kereta. Bang Kiki syaratnya palang pintu terusin aja. Diterusin aja enak dapet Poyeti kita yang dibanting. Bang, kalau Bang Kiki naik perahu pasti dia timbang beratnya. Kalau Bang Kiki boleh tahu berapa banyak persyaratannya? Ini lu dengerin kepiting dicabut kerang-kerang ngumpet di lubang batu. Ya. Pasang mata lu terang-terangnya ada penjagaan gua satu persatu. Bang Pankeli ketali samanan. Lu sedikit gue punya permainan. Musik. Cukup, baru pada nyontek. Oke, kayak sekolah tentang dari sekolah lu gimana sekolah lu kali. Kata lu bukan itu nari. Emang gayanya begitu main pukul. Tetep bukan main pukul. Bang, kalau soal bukan itu Bang Kikung jangan diragu-ragu. Ngajar pramuka. Bang, kalau soal berkelahi dan bawal di dalam kuali, abang cuma terpaksa Bang Kikum yang bakalan beli. Bintang sawah dihitung 1001. Berapa banyak abang punya jagoan nih, Bang Kiki yang bakalan. Emang orang kurus ketiban patung. Nyari gua kurang jurus Bang Pitung. Musik. Cukup, bijinya belum buahnya. Bang Kiki, jagoannya yang mana? Yang mana, Ustaz? Yang mana, Bang Kiki? Apaan? Bantet. Bantet-bantet aja. Mengapa? Lu kempes. Sembarangan banget ya. Lu sembarangan ngatain gua bantet. Emang modelan lu bantet. Bener bantet. Iya. Bang, kalau udah waktunya johor, bye-bye kesambet. Kalau udah waktunya isya, buru-buru abang ke musola. Maksud lu? Biar kata badan gua bantet, tapi mantan gua Laudia Cynthia Bella. Oh. Begini makanya udah Cynthia Bella. Bukan lo Cynthia Poela. Kepala doer loh. Bang Jampang si jago dulu kumis melintang dadanya berbulu. Iya, cakep banget dah. Bang, lu jadi orang kagak tahu malu. Di mana warung lu ngutang mulu? Iya. Bang, ikan dipepes warnanya hitam, kuping merah karena dijewer. Maksud lu? Ini hari bantet sama kempes mau berantem, siapin duit buat pada nyawer. Siapin Gan. Orang pada kagak megang duit mau nyawer. Siapin Gan, Bang Cepet. Lu makin bercanda lagi. Serem banget tampang lu. Lah gua. Gigi lu kuning. Makan lampunya. Katain dulu. Gua tangkep lu. Iya. Ah! Eh. Bang, dulu Bang. Apa sih, Tat? Lu kan muridnya Ustadz Najamuddin. Kalau berantem kagak sopan banget. Supaya kagak sopan. Gua berantem pakai tangan. Lu pakai tangan. Lu pakai kaki. Pakai kaki sih, Tat. Coba lu pukul. Oh. Gua baru tahu nih paha atas. Besok kali. Lu kedepan nyetak sendiri ya. Aku nyetakin. Anto lu begini, Anto. Ya muka-muka keluarga gua. Buruan dah. Pelan-pelan, Pi. Wah, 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 nih. Mas Tur maju diem aja. Lu menang, Kalah. lu kalah. Monyong kalau begitu. Ngomong. Yang mana lagi? Kalau ini gue dah yang nimpalin nih. Lu. Lah iya. Ah! Udah gede pada kaget tuh. Gua main bayaran 35 di gambar. Ya bener aja, gue juga dibayar. Yuk gua bayaran gua 35. Kondangan gocap, nombok 15 ribu gua. Lu main tampar-tampar gua aja. Lu ngapain datang kemari? Gue pengen nyaterin juragan gua. Siapa nama juragan lu? Bang Kikum. Pelaminan. Iya. Lu cium tangan gua dulu. Lah ogah. Lu ogah. Lah ogah. Lu cium kaki gua dulu. Lah apa lagi? Lu juga ogah juga. Lah ogah. Lu cium bibir gua. Lah. Baru boleh masuk. Emang gua cowok apaan? Lah, lu tiap malam minta. Lah. Kepepet, kepepet. Lah iya. Gua kali lu. Tadi dengerin pantun, Iya. gua punya pantun. Bang, jalan-jalan ke Palmera, Iya. rujak benih di atas papan. Iya. Lu baju lu boleh Jawa cuma tampang lu kayak kang ojek depan. Lu ngatain gua kayak tukang ojek depan. Iya. Gua tanya sama lu, Saipul Jamil sama Dewi Persik cerainya gara-gara siapa? Lah gara-gara siapa, Bang? Gara-gara siapa? Lah gara-gara siapa? Gara-gara Saipul Jamil. Gua kata gara-gara lu. Saipul Jamil itu sama gua. Jadi dia cerai. Oh begitu. Iya. Bang, jalan-jalan ke Kalimantan, jangan lupa beli kembang melati. Maksudnya? Biar tampang gua kayak tukang ojek depan, tapi ibu gua Krisdayanti. Silaturahmi bukan hanya lebaran, tapi kita jalin dengan tali kesadaran. Menang kalah bukan jadi ukuran, kita jalin dengan tali kesadaran. Jangan pakai bercanda lah. Jangan pakai bercanda. Kagak, serius. Bang, keluar, Bang. Keluar. Lu tadi katanya latihan pengen dipoto kalau gua gituin. Tangan lu asing banget. Bisa ngapain sih? Cebok ya? Nah, dapet duit. Biru lah, biru lah, biru lah. Semangat ini gua jadinya. Ya! Gua pulang duluan ya. Bisa dapat duit gua pulang aja. Pulang aja lu. Orang kamu baru payah kan duit. Hei, wes. Balik. Balik. Hei. Balik, balik. Balik. Eh, gua dapet lagi tuh. Depan gua gocap. Ini hari lu menang. Iya. No, juragan yang nyampe 3.000. Oke. Lu kudu menang. Oke. Tuh. Hei, hei. Hei. Ah, apaan? Kocek-kocek gua musola buat lu. Lu mau ngapain datang kemari? Gua nganterin Bang Kiki duduk di pelaminan. Oh jadi Bang Kiki datang kemari mau duduk di pelaminan. Oh, iya, lucu. Makanya kamu baru emang. Bilangin Bang Kiki nih pelaminannya gue tebang Bang nih. Kiki. Ya sama aja Kiki Kiki. Ah, iya. Pelaminannya gue tebang nih hari. Gua duduk di sambal. Hamba lo gue betot. Duduk di ubin. Ubinnya gue con. Gua galak banget. Setan ini main tambah-tambahan mulu. Nih hari lu mau pantun apa kelahi? Ya, iya banyak banget. Lah pantun jadi bekelahi guling-gulingan gua ladenin. Ya. Selalu berantem aja. Apa ini? Oh jadi lu datang kemari mau ngadu pantun nih hari sama gua? Iya. Eh lu dengerin, eh terucuk kampung Seruni, eh buah buni di dalam goa. Ah, gitu bener. Eh lantaran gua takut jadi berani, ada calon bini gua. Mana? Mana calon bini lu? Mana dah? Tahu anjing cakepan dah. Tahu anjing cakepan. Mana lo? Dia kelilipan. Asal lu tahu 30 hari 30 malam gua BBM kata I love you. Ya. Siapa ke siapa? Ke siapa ke dia? Dibales. Pasti dibales. Bang, paling enak goreng ping-ping matang taruh atas piring. Bang, di depan gua ngomong jangan selamat garing, terbatang leher lu gua kerja kayak batang suling. Kayak dangdut. Lah enak gua nih. Eh umbul-umbul warnanya biru. Biru. Beuh, begitu nih pantun. Ada tangan ribu, ribu, ribu. Bilangin Bang Kiki, jangan seneng dulu, jangan buru-buru. Apa? Yang lain boleh jatuh, masih di tengah nomor satu paling belagu. Apa? Ariel Noah. Oh. Sama. Ariel Noah. Lu ngapa sih sama? Haji bukan anak kelincing kalau pakai baju kagak pernah dikancing. Bang, lu kalau ngomong jangan bikin pusing, bentar lagi kalau lu gue jejelin kucing. Umpan ikan. Iya, emang kalau lu ikan. Eh bang, sini tembok, situ tembok, tembok satu. Kalau buktiin gua tembak lu tenang jebol kaget. Pantun setan. Buset, main raup aja. Eh muka lu udah jelek, sampai bibir lu kayak tatakan ompol. Ya, bisa aja mantu. Bang, nyari gua nggak lama-lama, Bang. Apa? Lete sembunyi hitam, ambil satu, dua sumpelan. Ini dua jago mau berantem, kita lihat siapa yang bakal jatuh duluan. Barat. Biarin. Iya nih udah. Lu nggak mau ngobrol lagi sih? Jangan didengerin. Tambah berapa duitnya katanya? Tambah 300.000 bang. Lo gua minta tolong kagak dibangunin. Lu datang biar dulu. Ah. Calon bini gua nyalek. Neng. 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 Doain abang yang menang. Asik. Ntar abang bawain 35 juta, Neng. Duit. Kagak, duitan. Manja. Kalau mau tangan kiri apa tangan kanan? Lu tangan kiri, tangan kanan jadi. Tangan kanan rumah sakit. Tangan kanan. Tangan kanan rumah sakit, tangan kiri kuburan. Dada aja. Lihat aja. Musiknya ganti dulu Mas Ahmad. Musiknya ganti. Apaan? Emang lagi cantik. Belum benar kasih tunggal. Belum benar kek. Baru ya. Ya, kalah bang. Ya kalah bang ya. Dah. Bang, gimana bang? Lebar abang udah jatuh semua, bang. Tinggal orang dulu masuk ke dalam. Ntar dulu bang, gua dilema di Tahu. Mana golok gua tadi? Apa sih? Golok gua yang mana tadi yang tajam? Rese banget sih. Mas Asraf itu gua main jatuh. Terus mas lu ngapa sih? Nyari adu ilmu nyari. Iya dah, ilmu apa lu mau coba? Adu ilmu lu berani. Ilmu, iya ilmu. Iko, berani nggak darah nggak? Berani kata gitu kok. Tapi kalau gua bacok trot gua darah. Iya, keluarnya nanas. Lu apa Mas Basi Ki? Juragan, berani nggak darah nggak? Berani. Berani. Kalau saya bacok trot keluar darah. Buat sirup. Nih lu lihat ini. Iya. Iya, bacok dah, gue pengen tahu. Duit. Nyari gua bacok nih, Kom. Lu lihat nih. Gua kagak berani. Ayo bang, gimana aja? Ntar dulu bang, gua delima dikerak-kerakin ada delman kagak berode. Syarat pertama udah bang lakuin, tentunya masih ada syarat yang kedua. Baru jadi masih ada syarat lagi bang. Masih ada bang. Kalau kita sebutin aja bang. Potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajamin. Yang namanya Tadi dadanya bang, nggak bisa kena. ngaji juragan saya pengen dengerin. Cakep banget. Oh, jadi syarat kedua ini kudu bisa ngaji bang. Ngaji bang. Kalau soalnya bang Kiki jangan diraguin lagi. Di mana majlis taklim dateng ya? Jadi ngaji. Juga bagus. Bang kalau soal ngaji bang, bang orang baru nunggu ketan jadi uli.